Bon, la, mo'nn zwenn, nou demann bann dokiman ki mo'nn remet zordi ki mo vinn otantifie. Donk, apre, nou kone seki inn arive, me mem mo pa, letan Kayann desede, mo pa ti fer le link. Me ofiramezir, kouma mo trouv dan lapres, mo koumans trouv foto. Lerla mo telefonn Mervyn, mo dir Mervyn, koumans get bann dosie la, be Kayann ena so nom, ena tou bann zafer la, ti demann so bann dokiman la. Be get enn kou ki nou kapav fer, eski pa kapav depoz sa, rod enn avi legal. Lerla zisteman, nou fer seki ena pou fer. Parski an lot revelasion osi, ena plizier lot revelasion ki Kayann ti fer mwa sa zour la. Donk, pa selman. Parmi, kouma dir mwa, ena, dir mwa, Yogida Swaminathan pa ti pou gagn tiket parski ena enn problem lor enn terin ki a Moka, ki aparaman terin la ti lor nom Apana. Donk, Apana, mo pa kone kisa Apana la, me li dir mwa, se enn ami danfans. Donk, ena sa. E apre, li dir mwa ki Yogida Swaminathan, so bann finance investment, se Axis Finance ki fer sa, entre autres. Me apre, ena enn de ti zafer osi ki mo'nn dir o nivo lakour. Bon, finn sit bann apartman ki trouv laba. Bann apartman a la Balize Marina osi ki li'nn dir mwa verifie laba. E la, mo'nn dir li, be mwa, mo pena kapasite, kouma mo pou al verifie si ena apartman laba, mo pa trouv okenn link ki sa, me mo take note. Me mo pa ti panse, se pa zordi mo ti bizin vinn lakour pou dir tou sa la, me erezman, kelkepar, li'nn dir mwa, li, omwin, kapav vinn repete. Kan li'nn donn ou diary ek dokiman, ki li'nn dir ou fer? Non, li'nn dir mwa, li pa pou kapav servi sa. E mwa, mo kapav servi li, me li dir mwa kot li ete, li mari riski, parski deza, ler li a risk, si li donn mwa sa ankor, be, li pou sa pa kre plis problem. Bruno Laurent, mo panse tou dimoun pou poz sa kestion la apre. Soopramanien Kistnen mor le 18 oktob. Azordi, le 7 fevriye, ou pe vinn dir ki ou ti zwenn avek Soopramanien Kistnen. Kifer ou'nn atann tou sa letan la? Non, mo pa'nn atann tou sa letan la, mwa. Ena bann, nou bizin get bann sitiasion la. Dayer, pa ti ena sa tribinal la. Nou tou ti kourir enn swisid. Me deziem zafer, kouma mo'nn dir, mo bizin kit enn dokiman ki mo gagne antan ki dimoun dan lasekirite. Mo pa gagn enn dokiman, mo take for granted. Mo bizin fer counter check, gete si pa li vre, tousala. Donk, sa inn pran letan. Me kan mo'nn zwenn Mervyn, le 1er oktob, mo'nn donn li sa. Mo dir Mervyn verifie, parski mwa, mo pena lozistik pou al counter check tousala, sirtou bann signatir, bann nom. Me li, antan ki zournalis, anketer, li ena plis de mwayin ki kouma enn dimoun sel pou al fer sa. Kan ou'nn aprann ki Kaya, Soopramanien Kistnen, inn desede ek, ou ti dir lafin oktob, bien apre? Se enn tipe, petet enn semenn apre ki li'nn desede, mo ti zwenn so belser, Caudan, dan pe marse, dan pasrel, li dir mwa, tourne, Kaya inn desede. Mo dir li, ki'nn arive? Li dir mwa, non, nou trouv Kaya dan enn karo kann. Li dir mwa, lerla li montre mwa, li dir mwa, mo pa krwar ki Kaya inn desede, get bann foto ki ena. Lerla mo koumans, bann zafer koumans remonte, mo dir, non, be pa kapav. E nou bizin trouv seki ena pou trouve. Lerla letan anmemtan, Mervyn, li dir mwa, li pe counter check e li pou esey sa avi legal pou, avan ki li soumet dokiman la. E ala kot nou'nn arive zordi. Soopramanien Kistnen ti osi dir ou ki bann gro ki pe gagn. Wi, non, se ki dir mwa, li dir mwa bann ti dimoun travay, mo'nn fatige ar sa mwa, parski pa kapav ti dimoun travay, se bann gro otour bann kamarad ki manze. Sa li dir mwa. Ou konfirme ki sa rankont ki ou finn fer avek li dan Bagatelle la, ou'nn donn bann detay presi kot sa, ki nimero parking, tou? Dan parking C4, deziem parti anba. Kamera kapav verifie? Mo pa'nn gagn letan tcheke sa kamera, mo kone pa, dir ou ti dan lezanviron 9 er diswar, li dir mwa li zwenn mwa kan li pe desann lakaz, e ti ena ti lapli sa zour la. Donk, anmemtan, seki nou fer, nou dir nou kit loto, parski nou dir, a lepok la, NSS pe swiv mwa partou, me wi, be nou zwenn dan tel plas, nou ti dir li, nou zwenn, me nou kit loto, nou marse, nou zwenn, me si nou pa trouve ki sa la ki ena otour de mwa. Se ou deziem randevou, sa, premie randevou? Non, pa ti enn, sa ti enn randevou, premie fwa mo ti zwenn li, se te o azar sa, dan mo marse Saint-Pierre, mo zwenn li kot, ant Stephen Hills avek biro MSM rezional. Se la ki se la ki nou kal sa rankont la, wi.